Җават улы Валиев, милләтебезнең алтын баганаһы, ардаклы улы, улпат ир уҙаманы. Башҡорт халҡының традицияларын, мәҙәниәтен, үҙенең аң торошон юғары фән даирәһенә күтәргән. Исеме һәм хеҙмәттәре бөтә донъяға билдәле профессор, философия фәндәре докторы. Күренекле ғалим ғүмере буйы этиканың фәлсәфә фәнендәге урынын һәм әһмиәтен билдәләү йүнәлешендә эҙләнеүҙәр алып барды. Әҫәрҙәрендә рухты, әхлаҡты үҫтереү юлдарын күрһәтте. Ауыл мөхитендә үҫкән бала тәрбиәле лә, әҙәпле лә була. Һөйөү, тәрән ихтирам хаким иткән ерҙә бигерәк тә. Күренекле ғалим, йәмәғәт эшмәкәре Дамир Валиев, Силәбе өлкәһе Арғаяш районы Итбай ауылында ғүмер иткән уҡытыусы Жәүәт һәм Рәбиғаның күркәм ғаиләһендә тыуып үҫкән. Иң өлкәне булғанға бала саҡтан башҡаларҙан зирәклеге, үҙ аллы булыуы, яуаплылығы менән айырылып торған. Был ошо һөйөп йәшәгән ғаиләлә туған беҙҙең Дамир ағайыбыҙ. Шунда тоже Этбай ауылында туған. Сытый аның икенсе исеме был ауылдың. Хәҙер ул ауыл юҡ инде. Шунан ул ауылда туып ҡалған минең бер туған апайым Флүрә. Шунан миңә әсәйемнең йөгөндә булғанмын, 7 айлыҡ бала булғанмын, оларҙы ебәргәндәр. Как неблагонадежных тип әйткән булалар инде, сөнки беҙҙең ҡартайыбыҙ Вәлиулла мулла булған. Шуның арҡалы оларҙы менә өйөнә иртәгә генә күсәм тип торған бик матур төҙөлгән йорто булған атайымдың шул Сытый ауылында. Шул иртәгә күсәбеҙ тигәндә генә алып киткәндәр. Күсеп бер сәғәттә йәшәмәйенсә шунда ғаиләһе менән бер аяғы менән дә баҫмайынса алып киткәндәр. Уларға шундай шарт ҡуйғандар. Нисәмә сәғәт элек бит шундай, нисәмә сәғәт эсендә китергә тейеш булғандар. Шунда Балаҡатай районына аларҙы алып киткәндәр. Билдәһеҙ депортация дигән китап тап ошо аяныслы ваҡиғалар тураһында һөйләй ҙә инде. Алда итеп кителгән хәл ел ямғырға, яҙмыш һынауҙар алдында Баҙамат Валиевтарҙың ныҡлығына тәьҫир итмәй, киреһенсә татыулыҡты арттыра ғына. Ғаиләлә бер артлы 5 бала донъяға тыуа. Дамир ҡусты һеңлеләре өсөн һәр ваҡыт өлгөлө, үтә ныҡ диҡҡәтле һәм һөйкөмлө ағай була. Бәләкәй сағы уның теге ғәҙәти кеше булмаған ул. Тиһәм дә ярай, уны бөтөн кешеләр дә шулай ти, өлкән кешеләр дә шулай ти. Мының күк кешеләр 100 йылға бер туа тип менә әлеге заманда әйтәләр, ғалим булғас. Но бәләкәй сағында ул шундай ихтәлекле бала булған, яратып туылған, ул бит мөхәббәтле семьяла туған булған. Уны гел елкәһендә утыртып алып йөргән ҡарттайым, инәйемнең атаһы. Әйтә торғайны, инәйем бисендә төшөрөп ала торғайны. Ана килә, ана ғалим килә. Киләсәктә ғалим буласаҡ кеше килә. Ана, министр килә. Тип әйтеп, гел шуға күңелен табырысын әйтте микән, ейәннең шулай итеп һөйләй торғайны. Урыҫ ауылына Устянцева 7 километрға уҡырға кергән. Русса уҡыған. Ҡайҙан ул русса белгән икән тип инәйем иҫенә төшө ала торғайны. Урыҫ балалары араһында уҡып, тик 5-кәне уҡып йөргән. 8-нсе синыфтан һуң Дамир Силәбе ҡалаһының энергомеханика техникумына уҡырға инә. 1959 йылда тамамлап, Әрмелә хеҙмәт итә. 20 йәшендә Арғаяш электростанцияһында эш башлай. Эшләй ҙә, эштән һуң етмәһә ҡайта Яңысубыл ауылына, беҙ уже ул ваҡытта Яңысубылда торабыҙ. Шунда 10 километр эшкә бара, 10 километр эштән ҡайта. Менә һиңә 20 километр. Шуны үтә көндә. Ә беҙҙә бер ваҡытта ла нишләптер Яңысубылға автобус йөрөмәне. Төҫ ҡилбәте матур ине. Ҡуйы ҡара бөҙрә сәстәр, ҡалын, шулай атлаһа шулай һелкенеп тора торғайны. Шунан киң күкрәк тегенең, түңәрәк инде. Дөп баҫып теге ҡәртнәймә әйтәне. Аба зиң-зиң баҫып кем килә? Бөтөн ерҙә һелкетеп Дамирҙыр инде тип әйтә торғайны. Здоровый ине ул. Теге русса әйткәндә шундай күҙҙәр янып тора ине.
21 яшендә ситтән торып укырга ине. Үзе сөйләп белә техникумда алган белеме буенча эшләп йөри. 1965 елда Дамир Свердловск калаһында юридик институтты тамамлай. Диплом алгач та уны Өфөгә эшкә сакыралар. Социальная защита министерствола, ол теге мүдір ярдамшысы болып эшләй. Шуның аспирантурага ине. Аспирантураны 1973 елда уңышлы тамамлай. Шулык Свердловский юридический институтында анда ол шуның Башкортстанга эшкә килә. Менә Башкортстанга килгәч, монда республика был конституция буенча уйдалы дәүләт бит инде. Дәүләт моны инде автономный республика формасында яшәп килә. Был Дамир Рават улы монда килгәч, ошо автономный республика нигендә границаларында шу халык инде социаль, экономический, хукукый яктан үтеш проблемалары эшкәртелмәгән, алар ярылып ята. Ул ошо мәсьәләләрдә өйрәнүгә күп көч сала. Һәм аның төрле яклап кына фәнни яктан үтешенә ошо шарттар ярдәм иткәннәр дип уйлыйм инде. Свердловский юридик институтында укырга кергәч, ошо көзгә айны мөхәббәт кәүдәле бер агай килеп керде. Кустым һин кайдан дип һорашып, шуның ул үзе безнең юридик институтта биткән булган. Һәм философия буенча аспирантурага калып, һәм шунда укып йөрәйне. Мен юридик институтта укып йөргән студент, без бергәләшеп, дуслашып киттек. Һәм якташтар нен оештырга кирәк дип әйтте инде оешмаһын. Һәм инде эшкә шуларак һәрбер обществоларга йөргәндә. Менә кәңәшләшеп, мен юридик буенча, юриспруденция буенча аспирантурага укып сыктым. Диссертация яклап, бергә укыта башладык. Ул да университетта укыта, мин дә университетта укыта башладым. 1972 елдан алып Дамир Валиев Башкорт дәүләт университетының философия кафедраһында өлкән укытучы һәм доцент булып эшләй. Бер үк вакытта этика фәнендә әхлак темаһын өйрәнү юнәлешен дәвам итә. Һәм 1984 елда докторлык диссертацияһын уңышлы яклай. Социаль күренеш буларак әхлактың килеп сыгышы дигән гыйльми хезмәтендә Дамир Рават улы этика фәнендә генезиска бәйле кайһы бер фикерләрне инкар итә. Әхлакта аңлатылар төрле тыюлар, төрле нидә сикләүләр нигезендә әхлак булдырыла дигән төшенчә яшәп килде, фикер яшәп килде. Ләкин Дамир Рават улы үзенең хезмәтләрендә әхлак ул тыюлар белән генә түгел, ул әхлакты булдыруда актив хезмәттәшлек итү, хезмәт итү. Активный менә инде рәвештә ул әхлакый яктан үсеште булдыру мөһим дигән фикердә куйды һәм аның нигезләрне һәм хәзерге вакытта ла безнең философтар, социологтар аның ошо фикерен артыган дәвам итәләр. Төп тезисы ошо ине. Кешелек дөньяһы термоядер хоштан гына түгел, яки экологик афәттән генә түгел, әхлаки көрсөктән дә үлү ихтимал. Әгәр дә халыклар араһында, шәхестәр араһында, төрле милли мәдәнияттәр араһында аңлашылсанлык, бер-береңә ихтибар, бер-береңә ихтирам юк икән, әгәр дә явызлык, яманлык үсә икән, кешегә атом бомбаһы ла кирәкмәй. Бына ошо әхлаки юклык, әхлакиһезлек, яманлык ул кешене тигене юкка чыгара аласак. Ысынлап та бына ошо вакытта 80 еллар адагында безнең илебездә төрле үзгәрештәр китте бит инде. 90 еллар башында һәм бына уның ошо тезисы ысынлап та һәр вакытта ла һәр бер кешегә, яуаплы урында утырган кешегә, яшәештә эшләп
йөргән кешегә, укытучыларга менә шундай ысынлап та бер ниндидер лозунг кебек. Шулай итеп, Дамир Җават улы философия фәненә өр-яңы карашы, идеялары менән килеп инә. Был өлкәләге етди тикшеренүләре, асыштары галимдең 90-нчы елларда сыгарган монографияларында яктыртыла. Хезмәте аша этиканың философия фәне икәнлеген исбатлай. Ошы юсыкта алып барган эшләре менән Дамир Валиев Рәсәйдә генә түгел, сит илдәрдә лә танылу яулай. Китап нәшәтендә 35 ел эшләү дәверендә, байтак еллар баш мөхәррир эшләү дәверендә, баш мөхәррир булып эшләү дәверендә оның китаптарын, бик күп китаптарын сығардым. Оның 300-дән ашу монографияһы, фәнни темаларга. Нинди генә сит илләргә барһа, Америка Кушма Штаттарымы ул, Түркстанмы, Төркиямы ул, Венгриямы ул, Финляндиямы ул, үҙебеҙҙең сит менә күрше өлкәләрме ул, Ҡаҙағстан, Ҡырғыҙстан, уларҙың эпостарын, менә сит милләттәрҙең эпостарын үҙебеҙҙең Урал Батыр эпосы менән сағыштырып ҡарауы һәм һәр хәлдә Урал Батырыбыҙҙың донъяның яратылышында ҙур роль уйнауында ул исбатлай, дәлилләй ала торғайны. Шул тиклем киң мәғлүмәтле, даирәле, бик күп уның әҫәрҙәре, уның хеҙмәттәре инглиз теленә Англияла, Америка Ҡушма Штаттарында ла, ГДР-ҙа ла тәржемә ителеп баҫылған. Уның Дамир Вәлиев дигән философты, Дамир Вәлиев дигән башҡорт ғалимен сит илдәрҙә лә беләләр яҡшы. 1984-86 елларда профессор Валиев Башҡорт дәүләт университеты юридик факультетында дәүләт һәм хоҡуҡ теория һәм тарихы кафедраһының мөдире, аҙаҡ 1 йыл тарих факультетының деканы булып эшләй. 1986 елда Дамир Җават улының тәҡдиме буйынса юғары уҡыу йортонда этика, эстетика һәм культурология кафедраһы ойошторола. Һәм уның менән ғүмеренең ахырынаса үҙе етәкселек итә. Күренекле ғалим 13 фән кандидатын, бер докторант әҙерләй. Дамир Җаватович шул хәтлеге бына яңы идеялар менән үҙенең эштәрен генә түгел, беҙҙең дә аспиранттарҙың да эштәрен һуғара торған ине. Уның идеялары, уның гипотезалары ҡай ваҡытта бына рәсми талаптарға ярамай да иде, ярашлы да түгел ине. Әммә беҙ бергәләшеп, матур итеп уйлашып, бына был уйҙарҙы, идеяларҙы матур фәлсәфәүи, әхлаҡи формаларға индереп, бына фәнни мәҡәләләребеҙҙә матур итеп яҙа торған инек. Һәм беҙҙең идеяларыбыҙҙа хуплай торғандар ине. Дамир Җаватович ул беренсе философтарҙан, беренсе булып башҡорт рухына күҙен һалды. Иғтибарын йәлеп итте. Уның бына төплө ҡиммәттәрен, уның үткәнен, бөгөнгөһөн һәм киләсәген фәнни күллек аша уҙғарып, үткәреп, ул шул хәтлеге иҫ китмәле матур китаптар, фәнни мәҡәлдәр яҙа торған ине. Һәр кемгә тема биргәндә ҡарай торғайным, ниндәй тема уға яҡшыраҡ булыр. Мин мына бала саҡтан әкиәт уҡып үҫкәс, атайҙың библиотекаһы беҙҙең әкиәттәр күп була торғайны. Шуға миңә әкиәт буйынса бирҙе. Дамир Җаватович шундай темалар бирә торғайны. Даже Мәскәүҙә аптырап Гусейнов та әйткән, һинең темаларың ныҡ шәп тип, ҡайҙан уларҙы уйлап табаһың тип. Шундай мына алға теге ҡарап, белеп, шундай инновацион ҡара шунда бар ине. Хәҙер дә мына Дамир Җаватович күп йылдар юҡ бит инде, шулай да уның хеҙмәттәрен бик актив, әүҙем рәүештә цитировать итәләр. Мына һаман ҡарайым, төрлө мәҡәләләрҙә, фәнни мәҡәләләрҙә уның китаптарына цитаталар бар. Айырымса мына «Происхождение морали» ул уже классик эшкә әүерелде инде. Дамир Җаватовичтың ошо йүнәлештәре, фәнни йүнәлештәре дауам итә. Минең үҙемдең генә хәҙер 17 фән кандидаты бар. Улар барыһы ла ошо даирәлә эшләй. Дамир Җаватовичтың уҡыусыһы була ала тип тә әйтә алам.
80-нче еллар арагы 90-нчы еллар башында күп кырлы шәхес бихисап талант ияһе Дамир Җават улының тагы күркәм сыйфаттары асыклана. Актирмә клубын, Урал милли мәдәни үҙәген төҙөүҙә, уларҙың эшен юлға һалыуҙа, йыйындар ойоштороуҙа, бөтөн донъя башҡорттары ҡоролтайы үткәреү идеяһын нигеҙләүҙә әүҙемлек күрһәткән зыялыларыбыҙҙың береһе Дамир Вәлиев булды. Был йәмәғәт ойошмалары башҡорт халҡын ойоштороуҙа, республикабыҙҙың суверенитет алыуында, уны яҡлауҙа мөһим роль уйнауын бөгөн берәү ҙә инҡар итә алмаҫ. Тәүге башҡа ебәреү бик ҡыйын инде, сөнки 80-нче йылдарҙа ул ваҡытта Совет закондары буйынса ойошмалар төҙөү вообще ғөмүмән рөхсәт ителмәй ине. Ләкин конституцияға ҡаралһа ла, ләкин закон юҡ ине. Хәҙер бит конституция икенсе төрлө. Шул ауырлыҡтарҙы беҙ бергәләп үттек. Нигә өлкә комитет, партия КПСС-ға барып бергә йөрөнөк. Уның бик күп әҫәрҙәре, бик күп фәнни мәҡәләләре һәм китаптары бына шул милли мәсьәләләрҙе өйрәнеү, милли мәсьәләләрҙе хәл итеү юлдарын билдәләү менән бәйле. Әлбиттә, был йәһәттән шуны әйтәһе килә, ул бер ваҡытта ла ошо проблемаларҙы китапта йә мәҡәләлә генә яҙып ҡалдырыу түгел, ә уларҙы тормошҡа ашырыу юлдарын эҙләнә. Шуға күрә беҙ уның менән бергәләп бына ошо милли мәсьәләләрҙе, йәиһә башҡа политик мәсьәләләрҙе хәл итеү юлдарын билдәләгән рекомендациялар менән беҙ төрлө административ һәм дәүләт даирәләренә мөрәжәғәт иттек. Ҡайһы берҙәрен, әлбиттә, улар ҡабул итте, ә ҡайһы берҙәре бөгөнгө көнгә тиклем ҡабул ителмәгән. Шөкөр, ул саҡта халҡым, телем, илем тип янып, бөтә уй маҡсаттарын республиканың ышаныслы киләсәгенә йүнәлтеүсе шәхестәр байтаҡ ине. Вәлиев тә рухташ, фекерҙәш дуҫтарының таянысын һәм күплеген тойғанға күрә лә, трибунанан йә матбуғат биттәренән ҡыйыу сығыш яһай. Минең хәтеремдә Дамир Җават улы бер ваҡыт радионан сығыш яһай. Ни өсөн беҙҙең республикала конституционный суд юҡ тип. Ул ваҡытта, ул сығыш яһаған ваҡытта юҡ ине. Ни өсөн беҙҙә шул конституционный суд юҡ? Менә төрлө нидәр нарушениялар була, нидәр була, хоҡуҡи яҡтан нидәр етешһеҙлектәр, тайпылыштар, нидәрҙер. Шуларҙы бит конституционный суд хәл итергә тейеш. Күп тә үтмәй, ошо республикала конституционный суд барырға килделәр. 90-нчы йыл мин депутат булып һайланғас, мине конституция комиссияның сәркатиб итеп һайлап ҡуйҙылар. Һәм шунда конституция комиссия бер туҡандан артыҡ. Элекке обком хеҙмәткәрҙәре, партия хеҙмәткәрҙәре, министрдар барыһынан да керделәр. Һәм шул уҡ ваҡытта ғалимдарҙан Дамир ағай инде. Һәм ул туранан-тура конституцияның проект эшләү буйынса мин аны йәлеп итеп бергә эшлән конституция, башҡортостан конституцияның дигән. Рәсәй Федерацияның конституцияны тикшергән ваҡытта ул шул тиклем мөһим фекерҙәр әйтте. Менә минең хәтерҙә ҡалғандары шул. Рәсәй ул федератив дәүләт булырға тейеш. Дәүләт булырға тейеш. Федератив дәүләт эсендә бөтөн республикалар, өлкәләр, крайдар үҙаллы йәшәргә тейештәр. Мөстәҡиллек, ирек хаҡында телмәр һөйләүҙән ары китмәгән ҡайһы бер зыялыларҙан айырмалы рәүештә Дамир Җават улы һәр бер һүҙен, тәҡдимен ғәмәлгә ашырыу юлдарын эҙләне. Һәр нәмәлә эше булды уның. Республиканың артабанғы яҙмышын билдәләйәсәк программалар төҙөүҙә һәм ҡабул итеүҙә лә фиҙаҡәр хеҙмәт күрһәтте. Юғары белеме буйынса ул юрист, әммә ләкин ул бына шуға күрә минең уйымса, һәр нәмәне тормошҡа ашырыр өсөн был концепциялар бер ни тиклем ҡабул ителгән, республикабыҙҙа бигерәк тә ҡабул
кертелгән закондарда үзенең сагылышын табырга тиешлеген бик яхшы аңлай торгайны. Шуңа күрә ул һәр вакытта бына ошо закондар өстендә эшләүче депутаттар һәм шул ук вакытта безнең министерстволарыбыз белән һәр вакытта нык бәйләнештә торды. 90-нчы елларда Дамир Җавад улы Башкортстан Республикаһының Президент Советы һәм бөтен дөнья башкортлары курултайының башкарма комитеты агзаһы. Гомеренең һуңгы 5 елында шулай ук Рәсәй Фәннәр академияһының Өфө гыйльми үзәгендә эшләгән социаль-икътисади тикшеренүләр институтында философия бүлеген итәкләй. Җәмәгать тормышының уртаһында кайнап, мәкаләләр, китаптар язарга, гыйльми эзләнүләрен дәвам итәргә мөмкинлек һәм вакыт таба. Ул нык итеп курайда уйнай торгайны. Нинди генә курайын алмаһала, өйендә 3-4 курай булыр ине. Курайда нинди генә башкорт көен уйнаһала, иң элек тарихын һөйләр ине. Йырның тарихын. Нинди генә географик атама әйтһәң, шул атаманың тарихын һөйләр ине. Нинди генә башкорт легендаһы, нинди генә башкорт фольклорын әйтмәһәң, уның тарихын яттан белеп, яттан һөйләр ине. Мин исем китеп аптырай торганым. Ул тиклем хәтер, ул тиклем мәгълүматлылык, ул тиклем киң даирәлелек, нинди генә яшәешебезнең, көнитмешебезнең, җәмгыятебезнең, җәмәгатьчелегебезнең нинди генә өлкәһен алһаң да ул тәрән фикер, тәрән мәгълүмат бирә алыр ине. Һәм ул менә мәктәптәр балалар алдында ла, студентлар алдында ла һәр вакытта ла зур тәрән белем менән сыгыш яһап, студентларны үзенең артыннан ияртә алды. Тормыш иптәше, тугры һәм акыллы иптәше ошо көннәрдә дөнья куйды Минегөл Галиевна. Ул мына Ишмөхәмәт Алауддинов, Альфис Хаязовлар нигезләгән «Шәркият мәсьәләләре» дигән журналда җаваплы секретарь ине. Әйбәт кенә журнал китте ул, Башкортстан Фәннәр академияһының фәнни журналы. Минегөл Дамир белән матур тырдылар, тату тырдылар. Гомумән ул бик киң талант ияһе, киң талант ияһе. Бер вакытта ла минлек анда булманы, мин профессор дип торман ул. Хотя ул яшьтәрен гайна кирәк булһа, Салават һәйкәленә бар бейеп тә китә торгайнык. Ул вакытта артык кулла түгел инде. Шул 45 тирәһе күрәһең булгандарында. Дәртле булды. Һәйбәт иптәш булды. Без аныңдан, ул миннән 10 яшькә олы булһа, мин аны улай дип кабул итмәдем, улы дип. Чөнки мин яшьтәш дип кабул иттем. Якын дуслар булдык. Вазифаһы буенча ифрат күп төрле бурыстар йөкмәгән булдыклы җитәкче, талапсан укытучы, талантлы галим, ялкынлы оратор, илһөяр шәхес булып истә калган Дамир Җавад улы. Язмышы һәм эшмәкәрлеге бихисап китапка тырышлы, үзенчәлекле, бай. Үкенескә күрә галимдың йөрәге 2002 елның 27 майында туктап, хыял бишегендә йөрткән гамәлләре тормышка ашмай калды. Шөкер, бер тамсыһын сайпылтмайса белемен яшьтәргә тапшырып, гомере буе туган иленең киләсәген кайгырткан профессор Дамир Валиевтың хезмәтен һәм традицияларын бүген укучылары дәвам итә. Галим философ, ул югары торырга тиеш. Фәлсәфәдән, сәясәттән һәм уга карап эш итәргә тиеш түгел, үзе ничек уйлый. Оның өчен иң кадерле философ галим өчен. Әле Платон әйткән бит, Аристотель әйткән Платонга карата. Моны берәү мактаган аның да Платон шәп, гүзәл философ фәлән. Түгел ничек карайсыз, менә шунда фикере Платон ничек. Ул әйткән Платон минем дус, хакыйкать кыйммәтрәк дигән. Платон не друг, а истина дороже.